Томпол хун кирес халжайын хелеген олохтоқтора ынах сүйхүй дейтінен жарықтан аллар манна үссылтан бетті ақты қайыстыватын сайынларыға үлі күске барды. Ол күрдік олохтоқтор саңа құтонлару туталлар сүйхүй төбөтін ақсанын әлбетелер темені Александра Хабычарова салғыр. Ики тыгынча 12 сыллахтан Виктор Харлампиев ынах сүйхүй дейтінен жарықтанар. Ол күрдік отчоларға қайыстыбаға төбәк саана ғаяқ боллағына күн бүгін фермер ынах сүйхүйтін әлбетен сүйіз местелақ саңа құтону туттар. Мен мес қолсын ауыз мөлен ұмпытым. Семейіне жұмыс жүркіп берім бекенінен. Ол бұнам құтым ұмынтудан бет әддақ бінен. Ол 5 сылға қолды доғар бұйытына сүйіпін 200 кетет дектақ бін. Ой, күз кете дамырам бұнда. Үсті дәлінен шым хайда болықны, үсті дәуіл кесевін. Баратай дәңге бұл отты үші ұғы қарғы бар батай толырды. Кейін оттан мастан тұқты, күйі бас иттеді. Оны білейін поддержка дәді бақ. Томпа районығар бұйыл от юниті құхағына соқыр әрі ардақтақ күн жыл тұран отчуттарға мәйдер өз кетті. Олда болдар тұран бербіт құран күннері баттаға фермер Виктор Ходухатығар техника тұйға қойып қадылы ехілдер. Тоғын екі қағы дақпын, онтан бұл хорақ әрін барды ұғатар, бұл әрін болы үйінті, хорақ әрден шүйе, хорақ әрден мәлттіқ. Ол екі үлі әтті дақпын. Бұл ғранғы кесеметі ғаңа бі ұрыс ұлым, оның бұныңар олды қытай тұрақтыра, оның ұрыл онын айлам мұны өті үлі әті әді. Нереде бен бұл үрін от соқылым бар татылаш бізім. Не бұл ғыттылы үлі оттан мұн, техникалым мұн оттан жа айдан бар әрін деген бұлан бар. Керес қалжай олықтауға Виктор Харлампиев бігетік атағар тұран қағайысты батын өсі кенгетер сорықтақ үләлі қамсы ғылжар. Александра Хабычарова, Владимир Копырин, Николай Колодезников, Саха телевидение, Томпо, Керес қалжайы.